Mae'n dda gen i gyhoeddi bod fy swyddfa wedi ymgymryd a'i hadolygiad craffu dwys cyntaf yn llwyddiannus. Y nod oedd ceisio cynnig sicrwydd o ran pa mor gyfreithlon yw defnydd swyddogion heddlu Dyfed-Powys o'i pwerau i ddefnyddio grym ar aelodau o'r cyhoedd. Rwy'n bles gan ymateb yr heddlu i'r ffaith bod fy swyddfa'n ymgymryd ar gwaith hwn, ac rwy'n diolch i bawb a gyfrannodd yn onest i'r adolygiad. Hefyd, hoffwn ddiolch i'r cyhoedd a oedd yn barod i rannu ei barn â ni, a hynny trwy fy arolwg ar-lein ac wyneb yn wyneb yn y digwyddiadau amrywiol y mae fy nhîm a minnau wedi bod ynddynt yn ystod yr haf. Gwelais fod adborth gan y cyhoedd am ddefnydd yr heddlu, o rym yn gadarnhaol ar y cyfan. Cafodd hyn ei gefnogi gan fy mhanel o wirfoddolwyr annibynnol, a welodd fod swyddogion yn ymdrin â'r cyhoedd yn gymesur a rhesymol yn y digwyddiadau gafodd eu hadolygu ganddynt. Doedd hi ddim yn syndod clywed mai alcohol, cyffuriau ac iechyd meddwl sydd wedi cofnodi fel y ffactorau effaith amlycaf sy'n effeithio ar dactegau'r heddlu. Sgiliau heb arfau, megis gwasbwyntiau a llorio pobl, gosod gefynnau ac ataliadau llawr oedd y rhan fwyaf o'r tactegau arweiniodd at gwynion am rym gormodol. Ni chafodd y rhan fwyaf o'r rhain eu cyfiawnhau. Nag oedd unrhyw beth o fewn yr adolygiad oedd yn peri pryder sylweddol, ro'n i'n siomedig i ganfod fod y defnydd o rym ddim yn cael ei recordio'n gyson gan swyddogion. Nid yw diffygion o ran casglu a dadansoddi data'n gywir wedi fy ngalluogi i roi sicrwydd llawn bod grym yn cael ei ddefnyddio'n gyson a chymesur gan swyddogion. Oherwydd hyn, dwi wedi gwneud cyfres o argymhellion i'r brif gonstebl, ac rwy'n hyderus y bydd ef a'i dîm yn ei datblygu. Byddaf yn adolygu'r cynnydd hwn yn ystod y misoedd i ddod, a byddaf yn eich diweddaru trwy cyfarfodydd cyhoeddus a fy ngwefan. Rwyf wedi ymrwymio i barhau ar gwaith yma, a byddaf yn edrych am eich cymorth o ran rhoi gwybod dim staff sut rydych chi fel preswylwyr Dyfed-Powys yn teimlo bod eich gwasanaeth heddlu'n eich cefnogi i aros yn ddiogel ac yn rhydd o drosedd. Rwy'n eich annog i gymryd rhan mewn digwyddiadau ymgysylltu ac ymgynghori yn y dyfodol. Ceir manylion am rhain ar fy ngwefan, neu drwy gysylltu am swyddfa. Diolch yn fawr.